Kuraklıın beterinä bu yıl taa erken çekettilär toplamaa masa çeşitindä hem tehnika çeşitindä üzümneri. Biz bulunêrız Komrat kasabanın bir kurumunda, neredä işçilär şindi toplêêrlar üzümneri vinzavoda deyni. Semön Novakın çiftçi kurumunda işleniler 330 ektar baa. Toplamak bereketi sezonunda insannar bir gündä toplêêr dördär ektaradan. Şindi aligatı üzümünü toplêêrlar, bunadan şardoneyi. Agronomun Vitaliy Petrovun laflarına görä, kuraklıın beterinä az iş yapıldı baalarda, ama o belli etti kendisini tenä dä. Немного качество страдает, потому что не хватало влаги, 3 месяца не было дождей. Kalitesi bu yıl taa yufka, zerä etişmedi nemnik, 3 ay yoktu yaamur. Pandal siirek, tenä ufak, erlärlän üzüm kuruêr, zerä etişmedi nemnik. Alarsak Moldova üzümünü, bizä deyni adetçä üzüm, toomnarı ufak, siirek. Bu taraftan var kayıplığımız, diil küçük. Чем в прошлом году. Вот с этой стороны, да, мы очень сильно пострадали. Petrol malların hem beslemäk materialların paalanması lääzım belli etsin kendisini üzümün paasında. Ama bu yıl durum başka, üzüm çok keredä taa ucuz da uracek agrariyaların cöbünä, söleerlär uzmannar. Ну, представьте, когда всё поднялось в три-четыре раза, виноград стоит на сегодняшний день. Bakın, açan hepsi paalandı üç-dört keredä. Üzümün paası da, bakarak geçän yıla, dört keredä iisik, 3,5 leyädän. O geçän yıl tutardı 7-8 ley. Bakın, energoresurslar paalandılar dört keredä. Üzüm dä bu kadar ucuzladı. Toplayacez bereketi da belli olacek, çıktık mı o paaya, angısını harcadık makar. Будет считаться, возможно, будет печально всё. Bütün toplanılmış bereketi yollêêrlar kendi şarap kurumuna. Soruşa, alaceklar mı başka ekonomika agentlarından üzüm, agronom söledi, ani taa diil belli. Eksportun kapaması Rusiyanın panayırına, nereyi yollardılar kendi mallarını şarap kurumnarı, belli olacek, onnar taa varınca almasınnar bu yıl üzüm ya da alaceklar, ama küçük paada. Çünkü bıldırdan var taa satılmadık şarap. Рынки закрыты на сегодняшний день. Panayırlar kapalı büün dä. Bän düşünerim, ani çoyu şarap kurumnarı almayaceklar üzüm ya da pek küçük paada. Bu olacek katastrofa onnara deyni. Şindän katastrofa. O var, neçin lääzım olsun. Bizi ileri ne taa bekleer, bilmeeriz. Üzümün toplamasında çalışêrlar taa çok insannar 60 yaşından yukarı, 40 yıl işleerlär kırda. Onnar söleerlär, ani 2000 ley pensiyaya yaşayamêêrlar da gelerlär kazanmaa bakmadan yaşlarına. İsteerlär, ki devlet kuvetleri esaba alsınnar onnarı. İşleer kızlar, işleer. Zor. Ama naşey yapmaa. Pensiya küçük. Çalışmaa lääzım, uşaklara lääzım, vnukalar var, onnara da yardımcı vermää. Nicä babular, herkez isteer, vnukalar olsun довольны. Yavaş, zor, ama naşey yapmaa. Gençlär geler mi? Yok gençlär. Yok gençlär, kızlar. Yok, yok. Hepsi yaşlı, hepsi pensiya. По 68, 70, 72 года, вот такие старики. Bän var nicä söleyim, bir 30 yıl nicä buradayım. Ama 25 yıl işledim başka predpriyatiyada da. Nu, ozaman taa kolaycıydı, ama şindi burada pek zor. Kızım, gün dä yakêr, er dä yakêr. Bakın, ne sıcaklar. Pek büük sıcaklar. Gideriz evä, başımızı duymêêrız. Çok mu toplêêrsınız bereket, nesoy bu yıl? Pek islää. Hiç yok ne sölemää, erindä kazan, erindä kazan, erindä kazan. Bakarak kuraklıa. Урожай хороший, собирается хорошо. Мало плодов. Сложно ли в поле работать? Трудно. Трудно работать в поле, работается. Bu yıl 3 ay hiç yoktu yaamur da üzümnerin gelecek yıla bereketi baalı hava koşullarınnan. Da nicä söleerlär agrariyalar, olmarsa yaamur bu güzün, gelän yıla üzüm toplanacek pek az. Я думаю, что закладка будет. Возможно, Bän düşünerim, ani bereket gelän yıla var nicä olsun pek iisik, zerä bu yıl hava pek kuraklık hem yok nemnik erdä. Maasus yaamarsaydı güzün yaamurlar da, bu pek belli olacek. Hem erlän biz işlärseydik, baalarlan koyarsaydık beslemäk mallarını, kuvedimizi, hem lääzım Allah versin yaamur. Olarsa güz yaamurları, ozaman kabledecez bereketi, ama olmarsa yaamur, ozaman bişey toplamayacez. Отсутствует, то тогда и эта закладка не поможет. Agronomun Vitaliy Petrovun laflarına görä, erlän durum çiftçilik bölümündä diişilmeyecek ii tarafa, ozaman sıra gelecek brakmaa diil sade meyva başçalarını, ki satılmêêr deyni meyvalar, ama köklemää baaları da. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.